Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна, чӑваш кинорежиссерӗ Владимир Федорович Корсаков. Сывлӑх сунатӑп, Владимир Федорович. Ырӑ кун. Ҫитес ҫул Раҫҫейре кино ҫулталӑкне палӑртма йышӑннӑ. Эсир ҫак пулӑма епле те пулин хатӗрленетӗр-и? Ну, пирӗн ӗҫ ӗнтӗ вӑл ӗмӗрӗпех. Эпир унта ҫулталӑк кино ҫулталӑкӗ пулать-и, кино ҫулталӑкӗ пулмасть-и, хамӑр ӗҫе тӑватпӑр, киносем ӳкеретпӗр. Пирӗн планра пуҫра мӗн пур, вӑл ниепле те пӗр-пӗр ҫавӑн пек событирен килмест унта. Темскерле уяв пулать-и унта, темскерле паллӑ кун-и. Вот хамӑр ӗҫе эпир ӑна яланах тӑватпӑр. Эсир чӑваш кинематографистсен пӗрлешӗвӗн членӗ пулса тӑратӑр-и? Эп вӑл пӗрлешӗве кӗмен, шел пулин те. Мӗншӗн тесен эп хама ыйту парап та, мӗншӗн ман кӗмелле ҫавӑн пек пӗр-пӗр пӗрлешӗве, сӑмахран, ҫав Чӑваш кинематографистсен союзӗн пӗрлешӗвне. Ну, хуравне тупаймасть эп. Мӗншӗн ман унта пулмалла, мӗншӗн, мӗншӗн тесессӗн кирек мӗнле пӗрлешӳ те вӑл, кирек мӗнле ҫав ушкӑн та ирӗклӗхе туртса илет. А вӑл ӗҫлекен ҫыншӑн вӑл ирӗклӗх питӗ хаклӑ. Мӗнле туртса илетӗн те? Сан тӗрлӗ унта мероприятисене хутшӑнмалла унта, тӗрлӗ ҫӗрте ҫӳремелле, канашлусенче лармалла, ларусенче. Анчах та сан пуҫра яланах тӑрать, сӑмахран, пур пӗр фильм. Эс унпа пурнан, унпа ҫывран, унпа тӑран. Унта нимле пӗрлешӳ те, нимле союз та сана пулӑшаймасть ӑна ӳкерме. Ҫапла ведь? Ху мӗнле пултаран, вот ҫавӑн пек. Малтанхи вӑхӑтра чӑваш кинофильмӗсене пысӑк пахалӑхлӑ мар пулин те халӑх хапӑлласах йышӑнатчӗ. Халь халӑха кирлӗ-и вӗсем? Кураҫҫӗ-и кинофильмсене туянаҫҫӗ-и? Вот вӑл ҫав тапхӑр пулчӗ ӗнтӗ. Пысӑк тапхӑр, пӗр 20 ҫула пычӗ вӑл. Чӑваш кино ҫӗнӗ чӗрӗлевӗ, иккӗмӗш чӗрӗлевӗ. Паллах, вӑл малтанхи вӑхӑтри пек шая ҫитеймен ӗнтӗ, мӗншӗн тесен малтанхи пӗлетпӗр эпир чӑваш кино Иван Максимов-Кошкинский йӗркелесе янӑ, Тани Юнпа йӗркелесе янӑ кино. Вӑл тӗнче шайӗнче пурӑннӑ тейӗпӗр. Ӑна йӗркелеме те ӗнтӗ патшалӑх шайӗнче йӗркеленӗ. Ну, паянхи кино вӑл халӑх шайӗнче аванах ҫавӑн пек пысӑк рынок пулса пурӑнчӗ. Ниҫтан та пӗр пус илмесӗр хӑй тӗллӗн ҫавӑн пек пурӑнакан кино пулчӗ вӑл. Анчах та унӑн тапхӑрӗ халь вӗҫленсе пырать. Юлашки виҫӗ ҫулсене пӑхсассӑн, сӑмахран, виҫӗм ҫул пӗр ҫичӗ-сакӑр кино тухнӑ пулсан, пӗлтӗр пӗр тӑватӑ кино тухрӗ пулмалла, тӑватӑ-пилӗк кино, кӑҫал пӗр кино. Вот вӑл малашне хупӑнать, вӑл ҫул ӗнтӗ вӑл йӗр. Чӑваш кино вӑл урӑх урӑхла аталанма пуҫлать. А мӗне пула хупӑнать вӑл? Ну, ҫак DVD-пе эпир кӑларнӑ, дискпа кӑларнӑ ҫак мӗн ӗнтӗ вӑл, материалӗ хӑй вӑл пӗтет, леш пластинка пӗтнӗ пекех, ҫав DVD-дисксем вӗсене кӑларма та пӑрахнӑ халь, кӑларма пӑрахаҫ. Мӗннисене, вӗсене ҫавӑрттараканнисене аппаратурине те кӑларма пӑрахнӑ, вӗсене пӗр тӑватӑ ҫул каллах кӑларма пӑрахрӗҫ. Вот, вӑл, паллах, урӑх мӗне куҫнӑ май, анчах та унта, мӗнле калас пулать, япалана илемлетсе ҫын пек сутмалла, кӗнеке пек сутмалла япала пулнӑ пулсан, халь мӗнле сутмалла киносене? Ну, халӑх та ӗнтӗ халь сахалрах пӑхать, мӗншӗн тесен чӑнах та нумай пӑхмалли, курмалли нумай, калама ҫук илемлӗ сериалсем унта мӗнсем. Ҫавӑнпа чӑваш кино валли ӑна туянса укҫа укҫалла илсе таҫта ярса пӑхма вӑл чӑрмавлӑ пулин те ҫынсене. Тата ҫитменне вӗт-ха унта чӑнах та чун валли те ҫавӑн пек ярса илекен япала пулмалла, унта вӑл илемлӗ япала пулмалла, кӑсӑклӑ япала пулмалла. Ун пек япала пулмасть та кӑна тата мӗн? Вӑл ӗнтӗ аталанаймасть паллӑ. Владимир Федорович, паянхи вӑхӑтра патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр паха кинофильм ӳкерме пулать-и? Мӗнле ӳкермелле ӑна? Ну, ман шутпа, халь вӑл чӑваш кино, мӗнле калас пулать, эпир ӑна илемлӗ фильм енӗпе мар, урӑх формӑсем аталанма пултараҫҫӗ, урӑх жанрсем ӗнтӗ. Эп хам ӗҫлеп, сӑмахран, фильм-портрет текен жанрпа. Мана уйрӑм ҫынсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Ҫын шӑпи. Эпир нумай ҫынна вот ҫиелтен пӗлетпӗр, а шалтан вӗсене пӗлместпӗр ҫынсене. Вӗсен пултарулӑхне, мӗнле, мӗнле вӗсен пултарулӑх анлӑхне, вӗсен кӑмӑл-сипетне, вӗсен мӗнле калас пулать ӗнтӗ, ну, туйӑмне тейӗпӗр, характерне эпир ӑна пӗлместпӗр вӗт, ӑна кино ҫавна уҫса пама пултарать. Ҫавсене курсассӑн, сӑмахран, вӑл ҫамрӑксемшӗн те вӑл питӗ, мӗнле калас пулать, лайӑх япала. Пирӗн хамӑр чӑваш ҫӗрӗнче ҫавӑн пек ҫынсене курса, вӗсем питӗ нумай. кӑсӑклӑ, ҫавӑн пек вӑйлӑ тивӗҫлӗ ҫынсем. Вӗсене уҫса пама, уҫса кӑтартма пӗлмелле. Пирӗн ҫамрӑксем, вӗсем таҫти ют ҫӗршыври ҫӑлтӑрсене курса ан вӗренччӗр пурнӑҫра, хамӑрӑнне курса вӗренччӗр. Вот мӗншӗн тесессӗн вӑл халӑха хисеплеме мӗн те май парать, питӗ вӑйлӑ. Хамӑр халӑха мӗнле хисеплеме пултаратпӑр эпир? Ҫавӑн пек уйрӑм ҫынсене курса, вӗсем мӗнле вӑйлӑ, мӗнле пултаруллӑ пулнине курса. Ман шутпа, вот ҫак ҫавӑнпа та фильм-портрет жанрӗ вӑл питӗ лайӑх аталанса каймалла пек туйӑнать. А эсир, Владимир Федорович, юлашки вӑхӑтра мӗнле кинофильм ӳкернӗ? Мӗнле пулса иртрӗ ҫав ӗҫ? Йывӑр пулчӗ, ҫӑмӑл-и? Ну, вӑл кино ӳкересси нихҫан та ҫӑмӑл мар ӗнтӗ. Вот октябрӗн 15-мӗшӗнче Акку наци библиотекинче пирӗн Александр Зимин «Просторы творчества» ятлӑ фильм премьери пулчӗ. Унта чӑнах та вӑл пӑхсассӑн те ҫиелтен пӑхсан вӑл пысӑк ҫавӑн пек масштаблӑ ҫын мар темелле. Ну, пысӑк мар кӳлепеллӗ кӑна ҫавӑн пек сӑпайлӑ этем. Анчах та унӑн масштабӗ, ҫав этемлӗх, пултарулӑх масштабӗ ун калама ҫук пысӑк. Вӑл кӑҫта кӑна ӗҫлемен. Вӑл Совет Союзӗн шайӗнче, тӗп журналсенче, хаҫатсенче, «Шахтер», унта мӗнле хаҫатсем пулнӑ пирӗн, «Правда», «Труд», унта, унта пичетленмесӗр юлман вӑл, журналист пек ӗнтӗ. Ученый пек те вӑл питӗ ҫавӑн пек пысӑк пултарулӑх. Кайран сӑвӑҫ пек те. Ҫын ун шӑпи те ӗнтӗ, хӑйӗн шӑпи те калама ҫук тӗлӗнмелле интереслӗ. Чи тата пахи маншӑн вӑл, чи пахи. Ҫак ҫитӗнӳсене тунӑсӑр пуҫне вӑл, мӗнле калас пулать, питӗ ҫав ҫирӗп ҫын темелле ӗнтӗ. Вӑл ҫавӑн пек ултавпа мӗнпе пурӑнакан ҫын мар, таса чун-чӗреллӗ. Вот чӑнах та ӗҫлесе чун савӑнать. Ун пек ҫынсемпе ӗҫлесе, ун пек ҫынсене тӗпчесе, вӗсен кӑмӑлне пӗлсе, вӗсене вӗсен пултарулӑхне тӗлӗнсе, мӗнле ҫын пек пултаруллӑ ҫын пулма пултарать-ха тесе тӗлӗнсе, мӗнле ӗҫчен пулма пултарнине тӗлӗнсе. Вот киленсе ӗҫлеп, мана вӑл ҫавӑнпа питӗ килӗшет хама. Владимир Федорович юлашки 20 ҫулта терӗр, чӑваш кинофильмӗ чӗрӗлчӗ ӗҫлеттер. Сирӗн шутпа чи ҫавӑн пек пахалӑхлӑ халӑха кӑтартмалли кинофильм хӑшӗ? Сире килӗшекенни? Ну, унта вот чи малтанах ӳкернӗ фильмсем, вӗсем чӑнах та питӗ лайӑхчӗ. Вот малтан пуҫланса ӳкернӗ фильмсем, вӗсем питӗ лайӑхчӗ. Астӑвап Валерий Иовлев хопасем тӑватчӗ. Вӗсем ӗнтӗ ҫав тери мӗн пулман пулсассӑн та, темле паха пулман пулсан та, ӑна халӑх питӗ ҫавӑн пек юратса пӑхатчӗ вӗсене. Чӑваш ҫав телевиденипе, ГТРК мӗнӗпе каналӗпе кӑтартатчӗҫ. Унтан Ҫӗпӗр дивизийӗ питӗ лайӑх фильм пулчӗ ҫапла ведь. Чӑнах та пӑхмалӑх ӗнтӗ, савӑнмалӑх пур тенӗ пек. Пур унта лайӑх фильмсем. Халь эп калаймастӑн та, 100 ытла кино ӳкернӗ ӗнтӗ. Вӗсен хушшинчен пӗр 78 кино лайӑххи пур унта. А сирӗн хӑвӑрӑн мӗнле кинофильм сире чуна ҫывӑх? Ну, эп Сурӑм хӗрӗ ӳкернӗ ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш фильмсенчен пӗри темелле. Юрий Скворцов мӗне повеҫӗ тӑрӑх. Унтан Аннене анне тееҫҫӗ. Юлашки фильм те пирӗн Юхха пулчӗ. Ну, вӑл Юхха ӗнтӗ ҫавӑн пек, мӗнле калас пулать, ҫӗнӗ техникӑпа ӳкернӗ. Эпир ӑна кӑштах урӑхларах ӗнтӗ тума тӑрӑшрӑмӑр. Ну вот манӑн ӗнтӗ аннене анне тееҫҫӗ вӑл чи ҫавӑн пек, мӗнле каламалла, чунран тухнӑ япала теме пулать. Вот Сурӑм хӗрӗ икӗ япала калама пулать. Ну, документлӑ фильмсем те нумай ӳкернӗ. Документлӑ фильмсенчен те Юман унта, Елена, пирӗн народ сериалӗн Мадеяни, вӗсем чӑваш телевиденинче ӳкернӗ фильмсем. Владимир Федорович, епле те пулин ҫӗнӗлӗхсем пур-и сирӗн ӗҫре? Тен, артистсене пуҫтарса мӗнле те пулин йыш йӗркелесшӗн, чӑваш кинофильмӗсене аталантарас тесе мӗн тӑвасшӑн эсир? Ну, пирӗн Тамаша клуб пур. Актер ӑсталӑхне юратакансен клубӗ темелле ӗнтӗ. Вот эпир пуҫтарӑнса, кам ҫавӑн пек юратать, кинора выляма, мӗн тума, хӑйне аталантарма, калӑпӑр, чӗлхе, калаҫу унта ӑсталӑхне, хусканусен, актер ӑсталӑхне ҫавӑн пек аталантарма, ну, юратакансен клубӗ ӗнтӗ. Вот ҫавна эпир йӗркелесе яратпӑр кӑҫал, тата вӑл халь ӗҫлеме пуҫлать, ак ҫитес кӗҫнерникун эпир пӗрремӗш хут пуҫтарӑнатпӑр. Вара унта кирек кам та, кам хутшӑнас тет, кам юратать ҫав ӗҫе, унта хутшӑнма пултарать. Унта чару ҫук, вӑл тӳлевсӗр япала ӗнтӗ. Вӑл юратакансен клубӗ темелле. Пуҫтарӑнатпӑр та ӗҫлетпӗр эпир. Тавтапуҫ Владимир Федорович пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн, ыйтусене уҫӑмлатнӑшӑн. Сире тав чӗннӗшӗн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян чӑваш кинорежиссерӗ Владимир Федорович Корсаков пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.